Harkje gau nei dit ferhaal. Wetterfyts. Tingelingeling, dêr komt Janne Joe oan op 'e fyts. Hoi Tomke, giest mei in eintsje te fytsen? Ja, ja, goed. Efkes myn fyts krije. Oké. Tomke draaft nei it hok. Hy krijt syn fytske en stapt op. Mar wat is dat? Bonke de bonk docht de fyts. Oh, dyn achterbân is plat. Myn bân is lek. Dat is jammer. No kin ik net fytse. Cornelia har fyts stiet der wol. Krij dy mar. Cornelia har fyts? Tomke sjocht nei de fyts fan Cornelia. Dy fyts is wol grut. Ik tink dat Cornelia dat net lije wol. Cornelia sjocht it ommers net. Dy is yn 'e hûs. Tomke sjocht nochris nei de grutte fyts. Hy wol sa graach fytse. Toe no, Tomke. Oars kin ik allinne, hear. Efkes wachtsje, Janne Joe. Ik helje him út it hok. Tomke set syn fytske oan 'e kant. Dan pakt er de fyts fan Cornelia. Wat is dy heech en wat is dy swier. Soe er dêr wol op fytse kinne? Tomke lûkt en triuwt. Nei in skoftke hat er de fyts út it hok wrotten. Sa. Hy sjocht efkes nei it finster. Sjocht Cornelia it net? No, gau nei de dyk ta rinne. Dan kin Cornelia my net mear sjen. Tomke triuwt de fyts oer it paad nei de dyk ta. Syn earms wurde wurch fan dat swiere ding. Oh, dy stomme fyts is, is fierstente swier. Bist der hast. Allinnich it brechje noch oer. Tomke stint en pûst. Dy grutte fyts. Noch in lyts eintsje, mar dan... Hé, hey, gekke fyts. Ah, net de oare kant út ride. Kom werom. It paadsje rint wat skean en de fyts begjint hieltyd hurder te riden. Tomke skuort oan it stjoer, mar dat docht net wat hy wol. Tink om dy auto, Tomke! Krekt op tiid kin Tomke it stjoer omdraaie. Hy riidt hast tsjin de auto oan. De fyts rydt hieltyd hurder. Help! Ik kin de fyts net mear hâlde! Tomke moat de fyts loslitte. Dy reest fan it paadsje ôf, hielendal fansels. It stjoer draait, de fyts wibelet. Oer it gers rydt de fyts by it stekje lâns, hieltyd tichter nei de sleat. Oh, fyts! Stop! Mar de fyts docht net wat Tomke seit. Hy rôlet by de wâl del en ynienen is it kopke ûnder giet er. Tomke slacht de hantsjes foar de mûle. Oh, Cornelia har fyts leit yn 'e feart. Hoe moat dat no? Moatst him der wer úthelje. Dat kin net. Dy fyts is fierstente swier. En, en ik mei fan Cornelia ek net by de feart komme. Ja, dan moatst it mar tsjin Cornelia sizze. Oh, dat doar ik net. Se wurdt grif hiel lilk. Janne Joe giet by Tomke sitten. Se witte net wat se dwaan moatte. Oh. Cornelia hat der hielendal neat fan fernommen. Dy is yn 'e hûs. Se krijt de boadskiptas en seit: Ik sil noch gau efkes nei de winkel fytse om wat molke. Seisto it even tsjin Tomke, Romke? Wêr is Tomke eins? Ik sjoch him net. Oh, nee. Romke rint mei Cornelia nei bûten ta. Hy ropt: Tomke, wêr bisto? Cornelia sil de fyts út it hok krije. Hé, wêr is myn fyts? Myn fyts is fuort. Tsjin it hok stiet allinne noch in lyts fytske, de fyts fan Tomke. No, dan moatsto mar op Tomke syn fyts. Dy stiet der noch wol. Oh, dat kin dochs net, Romke? Dat ding is ommers fierstente lyts. Wêr kin myn fyts no wêze? No, miskien hat der wol in boef west dy't dy fyts stellen hat. Ik, eh, ik sil de plysje belje. Myn moaie fyts. Wachtsje, miskien kin ik him wol foar dy opspeure. Romke docht de noas nei de grûn. Hy snúft en snuffelt. Ik rûk fuotstappen fan Tomke. Ja, ik rûk de boef. fan dy, Romke. En wêr giet dat spoar hinne? Hy, hy is hjir lâns gien. By it hûs lâns. It paadsje del. Romke rint mei de noas op 'e grûn. Sa rûkt er presys wêr't de fyts lâns gien is. Mar by it brechje hâldt it spoar ynienen op. Romke sjocht om him hinne. Hjir is gjin spoar mear! Hé, moatst ris yn 't gers sjen. Dêr is in fyts lâns riden. Sjochst dat spoar, Romke? Ja! It spoar giet nei. De sleat! Oei! Romke en Kornelia rinne nei de sleat. En dêr, yn it wetter, leit Kornelia har fyts. Hoe komt dy fyts no yn 'e sleat? Ik begryp der neat fan. Mar dan hearre se gûlen. Gûlen fan Tomke. Hy sit achter de strûkjes ferskûle. Sa bang is er. Ik, ik woe op dyn fyts fytse, Kornelia, mar, mar doe foel er en doe ried er yn 'e sleat. Bist no ek lilk op my, Kornelia? Nee, hear. Ik bin allinne mar bliid dat de fyts der wer is. Ik wie al bang dat er stellen wie. Ik sil gau in heak helje en dan lûk ik him der wer út. Jim kin my wol eefkes helpe. As Kornelia weromkomt, lûkt se de fyts mei de heak út de sleat. Tomke en Jannejoe helpe mei. Sa! Dêr stiet de fyts al op de wâl te drippen. Hey! No hast de wetterfyts, Kornelia. Huh? Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.